Hi guys, welcome back to Perfect English with Adela. Today we're going to learn about the identifying tense, or in essence, how to identify tense in sentence. Okay, it is somewhat difficult to identify tense in sentence. That's why I preferred this lesson to be discussed for today. Before we're going to identify types of tense, it's better to explain the definition of tense. A tense is a Greek word used to show time of the action. So the time of the action should be proportional to that of the verb. Okay, for example, I watch movie this night. In this sentence, watch is in the infinitive form. It is a verb in the infinitive form, whereas the time adverb this night, it is time one. 12 ቴንሶች አሉ። 12ቱን ቴንሶች ለመለየት ትንሽ ውስብስብ ያለ ነገር ያለው ይመስላል። ነገር ግን እጅግ በጣም ቀላል ስለሆነ የቴንስ አይነቶችን በቀላሉ መለየት እንዴት መለየት እንደሚቻል እንማርበታለን ማለት ነው። አይደንቲፋይንግ ቴንስ ቴንሶችን እንዴት ነው የምንለየው? ከዛ በፊት ግን ቴንስ ማለት ነው። ቴንስ is a Greek word. ቴንስ ምንድነው? የግሪክ ቃል ነው። ቴንስ is not an English word. It is rather a Greek word. ቴንስ ማለት የአንድን ድርጊት ጊዜ የሚገልጽ ማለት ነው። ይሄ ማለት በአንድ አረፍተ ነገር ውስጥ ድርጊትና ጊዜ መጣጣም አለባቸው። ድርጊትና ጊዜ መጣጣም አለባቸው ሲባል ድርጊቱ አሁን ከሆነ ቨርቡ ግሱ አሁን ከሆነ ታይም አድቨርቡ አሁን ይሆናል ማለት ነው። ታይም አድቨርቡ ደግሞ ኦቨር ካደረገ ወይም ደግሞ ካለፈ ግሱ ካለፈ ታይም አድቨርቡም አብሮ ያለፈ መሆን አለበት ማለት ነው። I watched the movie this night. ዛሬ ማታ ፊልም አለ። በዚህ አረፍተ ነገር ውስጥ ግሱ ኢንፊኒቲቭ ነው፣ ያሁን ጊዜ ነው። ጊዜውም ደግሞ አሁን ነው ማለት ነው። ስለዚህ ቨርብና ታይሙ ምንላቸው? ፕሮፖርሽናል ናቸው ማለት ነው። ቨርብና ታይሙ ፕሮፖርሽናል ነው ወይም አብሮ መሄድ አለበት ማለት ነው። ኤቪቱ ሲሆን ኤቪቱ ይሆናል ማለት ነው። በመጀመሪያው አረፍተ ነገር ውስጥ ግሱ ያሁን ጊዜ ሲሆን ታይም አድቨርቡም የጊዜ ተውሳከ ግሱም አሁን ነው ማለት ነው። በዚህኛው አረፍተ ነገር ስትመለከት ደግሞ I watched the movie that night. I watched the movie that night. በዚህ ሰንተንስ በዚህ አረፍተ ነገር ውስጥ ደግሞ watched የሚለው ወደ ቪቱ ፓስት ሲምፕል ቴንስ ሲቀየር እዚህ ጋር ታይም አድቨርብ አብሮ ይቀየራል ማለት ነው። ታይም አድቨርቡ ኦቨር አድርጓል ማለት ነው። ዛሬ ማታ ፊልም ያለው ባለፈው ማታ ፊልም አይቻለሁ። ስለዚህ ሁለቱም አረፍተ ነገሮች በዚያ የምንረዳው ምንድነው? ቨርብና ታይሙ ፕሮፖርሽናል እንደሆኑ እንረዳለን ማለት ነው። ይህን የሚያስተምረን ምንድነው? ቴንስ ነው ማለት። ስለዚህ ስለ ቴንስ ስናወራ ጊዜና ድርጊታችን መጣጣም አለበት። ያን ነው ቴንስ የሚያሳየው ማለት ነው። because tense shows time of the action. ያንድ ድርጊት ጊዜ ነው የሚያሳየው። Now we're going to discuss how to identify tense. There are about 12 types of tense in English. 12 ቴንሶች አሉ። 12ቱም ቴንሶችን እንዴት መለየት እንደሚቻል አሁን እናያለን ማለት ነው። ምን ለየበት ቀላልና ግልጽ የሆነ መንገድ አሳየ። V1 V with እነዚህ ቀላልና ግልጽ የሆኑ ቴንሶችን የመለያ መንገድ ነው ማለት። በፊት ስለ ቴንስ ዴፊኒሽን ለማየት ሞክረናል። አሁን ደግሞ ቴንሶቹ ብዙ የእንግሊዘኛ ቋንቋ ተማሪዎች ቴንሶችን መለየት እንደሚቸገር አውቃለሁ። 12 ቴንሶች አሉ። present simple tense, present continuous tense, present perfect tense, present perfect continuous tense, past simple tense, past continuous tense, past perfect tense, past perfect continuous tense, simple future tense, future continuous tense, future perfect tense, future perfect continuous tense. አሁን እነዚህ 12 ቴንሶች ለመለየት የመጀመሪያው ቴንሶችን እንዴት መለየት እንዳለብን ማወቅ ስላለብን ነው። ስለዚህ ምን ለይበት ወይም ኔሚንግ ወርድ መለየት እንችላለን ቴንሶቹ ማለት ነው። ቀጥሎ ስትራክቸር ናል። አሁን ስትራክቸር ከጻፍን ቴንሶቹ የት እንደሆኑ ቨርብ V1 ከሆነ ፕሬዘንት ብለን እንጠራዋለን። ፕሬዘንት ወይም ፕሬዘንት ሲምፕል ብለን እንጠራዋለን። V1 ከሆነ ፕሬዘንት ወይም ፕሬዘንት ሲምፕል ብለን እንጠራዋለን። ቨርብ ዊዝ ኢንግ ከሆነ ኮንቲኒየስ ብለን እንጠራዋለን። V3 ፎርም ከሆነ ፓስት ፓርቲሲፕል ፎርም እንለው ነው። V3 ከሆነ ግን በቴንስ ደረጃ አሁን ስለ ቴንስ አጠራ ነው። V3 ከሆነ ፐርፌክት እንለዋለን። V2 ከሆነ ፓስት እንለዋለን ወይም ፓስት ሲምፕል እንለዋለን። ዊል ከሆነ ደግሞ እንለዋለን ሲምፕል አንዳንዴ ላንለው እንችላለን፣ ግን ፊውቸር እንለዋለን። ስለዚህ እነዚህ ቅንፍ ያሉትን አንዳንዴ ብለን እንጠራቸው ስለምንችል እንዳማራጭ የምንጠቀመው ነው ማለት ነው። ለመጀመሪያ ጊዜ ብቻ ለነሱ እንጠራቸዋለን። ከዛ በሁለተኛ ላይ ይህን እንተዋለን። አሁን ቀጥሎ ቴንስ ስትራክቸር እንጽፋለን። ቴንስ ስትራክቸር ስንጽፍ
የምንጽፈውን አይነት ቴንስ ምን አይነት ቴንስ እንደሆነ በስትራክቸሩ እንለያለን ማለት ነው። subject plus verb 1 subject plus verb 1 plus or minus object no matter about the object of the sentence. we're interested in the structure of tense. ቴንሶችን በስትራክቸር እንዴት መለየት እንደሚቻል ነው የምናየው። ቅድም ያልኳችሁ እዚህ ጋር የጻፍናቸው እነዚህ ቴንሶችን የምንለይበት ቀላልና ግልጽ የሆነ መንገድ ነው ማለት ነው። v1 ምንድነው? ፕሬዘንት ብለናል ወይም ፕሬዘንት ሲምፕል ብለናል። v-ing continuous ብለናል። v3 perfect ብለናል። v2 past or in essence past simple ብለናል። will or shall ወይም ደግሞ will and shall will / shall ካለው ደግሞ simple future ወይም ደግሞ future ብለናል። ስለዚህ የጻፍኩትን ቴንስ በዚህ መሰረት ስትራክቸሩን እያነበብን ባላቸው መሰረት ምን አይነት ቴንስ እንደሆነ እናያለን። እዚህ ጋር 4 አይነት ቴንሶች ጽፈናል። 1 2 3 4 አይነት ቴንሶች ጽፈናል። እስኪ እንለያቸው። አሁን እነዚህ ቴንሶች ስትራክቸራቸው ጽፈናል። በተጻፈው ስትራክቸር መሰረት የእያንዳንዱ ቴንስ በዚህ ስትራክቸር ማን እንደሆነ ስያሜያቸው እናገኛለን። በዚህ በጠራው። እሺ አሁን ስለ ሳብጀክትም ስለ ኦብጀክትም ማውራት አይመለከታልም። For the time being, we are not supposed talking about these objects, the subject of the sentence, and the object of the sentence. No matter, leave it. You're gonna leave the subject and the object of the sentence for the time being, since we are interested in identifying tense. ስለ tense ነው። እኛ ግሱ ላይ ነው። We are interested on the verb when talking about the tense. ስለ tense ስናወራ የግድ ግሱ ላይ ብቻ ነው እኛ አትኩሮት ማድረግ ያለብን። ስለ ሳብጀክት እና ስለ ኦብጀክት ሆን አይመለከተንም። ሳብጀክት እና ኦብጀክት የግድ ሊኖር ስለሚችል ወይም ደግሞ ሳብጀክት እና ኦብጀክት መጨመሩ ስለማይከብድ ማለት ነው። አሁን ቨርቡን ብቻ እናያለን። subject plus verb plus object. Every sentence consists of a subject, a verb, an object or a predicate. That is a complete sentence. Subject plus v1 plus object. Subject አልኩና v1 አልኩ። v1 ከሆነ ምን ይባላል? ይሄ ፕሬዘንት ሲምፕል ብለናል። ለመጀመሪያ ጊዜ እነዚህ ይጠራሉ ለመጀመሪያ ጊዜ። ከዛ በኋላ ግን ቅንፍ ያስቀመጥናቸው ስያሜ አንጠራቸውም ከነሱ ውጭ ለመጀመሪያ አይደለም። ስለዚህ v1 ማለት ነው ሰብጀክት ፕላስ ቨርብ 1 ፕላስ ኦብጀክት v1 ስለሆነ ምን አለ? ፕሬዘንት ሲምፕል ቴንስ። ይሄ ምን ይባላል? ፕሬዘንት ሲምፕል ቴንስ ወይም ሲምፕል ፕሬዘንት ቴንስ። ሁለተኛውስ ምን ይሆናል? ሁለተኛው ደግሞ subject plus v1 አለ። v1 ምንድነው ያለው? እዚህ ጋር v1 አለ፣ ፕሬዘንት አልነው። ሲምፕል ምነው ባንጠራው ችግር የለም። ቅድም እንዳልኳችሁ ሁለተኛው ላይ አሁን የመጀመሪያው v1 ስላለ እዚህ ጋር subject plus v1 plus object v1 ማለት ፕሬዘንት ነው ብለናል። ፕሬዘንት ሲምፕል ወይም ፕሬዘንት ቴንስ። የመጀመሪያው ፕሬዘንት ሲምፕል ቴንስ ለምን? ይሄ v1 ስለሆነ እዚህ ላይ ሰየምነው v1 ምን ብለን እንጠራዋለን? ፕሬዘንት ሲምፕል ቴንስ ስለምንለው ይሄ ፕሬዘንት ሲምፕል ቴንስ እንለዋለን። ወይም ደግሞ ሲምፕል ፕሬዘንት ቴንስ የሚባለው ችግር የለውም። ፕሬዘንት ሲምፕል ቴንስ ወይም ሲምፕል ፕሬዘንት ቴንስ ግን በዚህ ስያሜ ስለሆነ ፕሬዘንት ሲምፕል ቴንስ ብለናል። እሺ ወደ ሁለተኛው እንሄዳለን። subject plus verb to be plus verb with ing plus object. okay, subject plus verb of be1 infinitive or present form plus verb with ing. እዚህ ጋር አንድ ከሰብጀክት ቀጥለን ነው እንግዲህ አሁን እኛ እየለየናለ ነው። ሰብጀክት ቀጥሎ ቨርብ አገኘነ። ቨርብ ቱ ቢ ምን አይነት ፎርም አለው? v1 ነው። v1 ምን ይባላል? ፕሬዘንት ይባላል። ከዛ ቨርብ ዊዝ ኢንግ ምን ይባላል? ኮንቲኒዩስ። ፕሬዘንት ኮንቲኒዩስ ቴንስ። it is a present continuous tense. okay, it is a present continuous tense. present continuous tense. እሺ ሶስተኛውን ደግሞ እንጠራለን። ሰብጀክት ፕላስ አለና ቨርብ 1 ይሄ has one ማለት ነው። ስለዚህ አሁን verb 1 ከሆነ ምን ይባላል? ፕሬዘንት ይባላል። ከዛ ቀጥሎ ይሄኛው አማራጭ ስለሆነ v1 v2 has or have የሚባለው it is if the subject of the sentence singular we use the verb to have, whereas if the subject of the sentence is plural we use the verb to have form of have in plural form or structure. ስለዚህ ሲንጉላር ፕሉራል የሚል ኬስ ስለሆነ ዝሮ v1 ይሄንም ሆነ ይሄ v1 ነው። ኦፕሽን ነው። it is an option. subject plus አሁን subject plus v1 ምን አለው? ፕሬዘንት አለና ከዛ v3 ምን አለ? v3 ምን ተብሎ ይጠራል? ፐርፌክት። ስለዚህ ፕሬዘንት ፐርፌክት ቴንስ
present perfect tense present perfect tense very good okay let's go ለመጨረሻው ደግሞ ምንድነው subject plus ይሄም ተመሳሳይ ነው v1 ይባላል present ይባላል as v3 ነው ይሄ been is the past participle form of the verb to be እዚህ v1 አለ v1 ነው v1 ምን ይባላል present ይሄ ኦፕሽናል ነው v1 present v3 ነው ይሄ present perfect ከዛ verb is ምን ይባላል continuous present perfect continuous tense this one is present simple tense this one is present continuous tense and what about this one present v3 perfect tense and this one present perfect and continuous tense simple present tense present continuous tense present perfect tense present perfect continuous tense አራቱን አይነት ቴንሶች አሁን ለይተናል ማለት ነው በዚህ ቀላል የስያሜ አጠራር መሰረት አራቱን ቴንሶች መለየት ይችላል እሺ አራቱም ቴንሶች እየጠራናቸው እነዚህ present simple tense present continuous tense present perfect tense present perfect continuous tense ነው ስትራክቸሩን ይዘናል ማለት ነው አሁን እነዚህ ምን ይባላሉ አራቱም ቴንሶች the present tense ይባላሉ እነዚህ ምን ይባላሉ the present tense ማለት ነው the present tense የሚለው ያሁን ጊዜያትን ድርጊት የምንገልጽበት ስለሆነ the present tense ብለን እንጠራቸዋለን the present tense ብዙ ነው the present tense ናቸው አራት ስለሆነ ከነዛ እነዚህ the present tense ናቸው እሺ ይሄን ያዙልኝ ሁለተኛው እንሄዳለን the present tense ካልነ the past tense የሚባላል ማለት ነው the past tense ለማድረግ ቀጥታ ይሄንን ስትራክቸር ሌላ ሳንጽፍ መጻፍ ሳይጠበቅብን ቀጥታ እነዚህን v2 ብቻ እናደርጋለን ማለት ነው አሁን the present tense የሚላይተናል the past tense ለማድረግ v1 የሚሉትን ወደ v2 መቀየር ብቻ ነው ሌላ ምንም እንነካካው ነገር የለም ሌላ ኦብጀክት ሰብጀክት ኦብጀክት የሚለው ኬዝ ላይ ምንም ችግር የለበትም ቀጥታ እነዚህ the present tense ይባላሉ ስለዚህ the present tense ካለ the past tense የሚባሉ ማለት ነው the past tense የሚባሉት ደግሞ እንዴት ነው የሚመሰረቱት ካለ እነኚህ v1 የሆኑትን v2 እናደርጋለን ማለት ነው አሚኖርማይ v2 okay come on v2 እዚህ ጋር past simple tense past simple ሁለተኛ ላጠሩትን ብያቸዋለሁ past continuous tense past v3 perfect tense past perfect continuous tense ምን መጻፍ ሳይጠበቅብን past simple tense past continuous tense past perfect tense past perfect continuous tense have in your mind okay now have in your mind present simple tense change it to past simple tense present continuous tense change it to past continuous tense present perfect tense change it to past perfect tense and present perfect continuous tense change it to past perfect continuous tense ስምንት አይነት የቴንስ ስትራክቸሮችን ለይተናል ጽፈናል ማለት ነው አሁን የሚቀሩ ምንድነው ደግሞ the future tense የሚለው እናያለን the future tense የሚለውን ለመለየት ደግሞ ምንድነው የምናደርገው እዚህ መሃል ላይ ከመጀመሪያው v2 እናጥፈውና ከፕሬዘንቱ ላይ ነው የሚመሰረቱት v2 እናጥፈውና the present tense ለማድረግ ልክ ከሳብጀክቱ ቀጥሎ ማለት ነው ከሳብጀክት ቀጥሎ ሁሉም ቦታ ላይ ዝም ብለን ሁሉም ቦታ ላይ እንጨምራለን ሁሉም ቦታ ላይ እንጨምራለን ምንድነው እንጨምረው አሁን ልብ በሉ the future tense ደግሞ ለመለየት ወይም ለመጻፍ ልክ subject plus ብለን ከዛ ከቨርቡ ከሌላው በፊት ከፊት ለፊት subject ከሳብጀክቱ በኋላ ማለት ነው will or shall ብቻ ነው የምንጨምረው will or shall እሺ will or shall የሚለውን ጨመርን ከዛ will or shall የሚለው ሁለቱም ምን ናቸው v1 ፎርም ናቸው ያሉት would እና should ስላልሆነ ማለት ነው ኢንፊኒት ነው v1 ነው እሺ አሁን እንጠራለን እዚህ ላይ ምን አለ ማለት ነው ይሄ ቨርብ ሌላው እንዳለ ነው v1 እነዚህ v1 ናቸው እንግዲህ v1 ምን ይጠራል ፕሬዘንት ብለናል ግን ይሄ will የሚለው እዚህ ጋር ሌላ ስያሜ ሰጥተናል simple future ብለናል simple future ብለናል ለመጀመሪያ እንዳልኳቸው simple future ነው ልክ present simple እንዳልነው የመጀመሪያውን simple future ስለምንለው ከዛ በኋላ ያለውን ግን
ፊውቸር የሚለው ሲምፕል የሚለውን እንጥለዋለን ብያችኋለሁ። አሁን የመጀመሪያችን ስለሆነ ያው ዊል አለ ከዚህ ሰብጀክት ፕላስ ዊል ፕላስ verb 1 ፕላስ ኦብጀክት subject plus will is in the infinitive form will. okay, so will ማለት simple future ነው። simple future tense future ይሄው future verb with ing future continuous tense እሺ future v3 perfect tense future perfect continuous tense አሁን ደግሞ ከሲምፕል like that of present simple tense change to past simple tense present simple ወደ past simple እንደተቀየረ ሁሉ present simple ወደ simple future ይቀየራል ማለት ነው። በዚህ ላይ simple present simple future present continuous future continuous present perfect future perfect present perfect continuous future perfect continuous ብለን እንቀይራለን ማለት ነው። አሁን ልበሉ ቁጥሩ ስንት አይነት ቴንሶች ማለት ነው? 12 አይነት ቴንሶች። ስለዚህ the present tense the past tense and the future tense ብለን እንለያቸዋለን። እነዚህን ደግሞ በዲያግራም እናያለን ማለት ነው። አሁን ቴንሶቹ ጥቅማቸው ምንድነው? ስለ ቴንስ ጥቅም አይደለም እያወራን ያለው። የመጀመሪያ ቴንስን ስትራክቸር መጻፍ፣ ቀጥሎ ቴንስ አይነቶችን መለየት፣ ከዛ በኋላ ነው የቴንሶችን ዩዜጅ ኦፍ ፈንክሽን መማር የሚችለው ማለት ነው። ምክንያቱም from simple to complex ነው እየሄድን ያለ ነው። እሺ አሁን የቴንስ አይነቶችን ስትራክቸሮችን ጽፈናል። 12ቱን ቴንሶች መጻፍ ችለናል፣ መለየትም ችለናል ወይም መጥራትም ችለናል፣ ለይተናቸዋል ማለት ነው። አሁን ደግሞ ምንድነው የምናደርገው? አራቱም አይነት ቴንሶች ምንድነው የሚያለያያቸው? የአራቱም አይነት ቴንሶች በዲያግራም እስኪ ቀለል ባለ መልኩ በዲያግራም እንየው። the present tense የሚባሉት በዚህ አይነት ዲያግራም የሚገለጹ the present tense ነው። future tense ማለት እንደዚህ አይነት ዲያግራም ሊኖራቸው ይችላል። the past tense ምንለው ደግሞ እንደዚህ አይነት ዲያግራም ይኖራቸዋል ማለት ነው። there are 4 kinds of the present tense, there are 4 types of the future tense and there are 4 types of the past tense. አራት 12 ቴንሶች እዚህ ጋር ግልጽ ማድረግ አንዳንዶቹ 16 አይነት ቴንሶች አሉ ብለው ያስተምራሉ። 16 አይነት ቴንሶች አይደሉም ያሉት 12 አይነት ቴንሶች ናቸው። 16 ያስባለው አራተኛው ቴንሶች the conditional tense የሚባሉት ነው። እነዛ conditional tenses ደግሞ ከነዚህ ስለሚመሰረቱ ሌላ የቴንስ አይነት ናቸው ብሎ መረዳት አያስፈልግም። there are 4 types of conditional sentence. Zero conditional tense, probable or likely to happen, improbable or unlikely to happen and impossible የሚባሉ አራት አይነት ቴንሶች አሉ። እነሱም ከነዚህ ስለሚመሰረቱ if clause of the probable or likely condition is present simple and the main clause of the probable or likely to happen condition is simple future. ዞሮ present እና future conditional tense የሚመሰረተው በእነዚህ መካከል ነው ማለት ነው። conditional tense የሚመሰረተው present እና በfuture ማለት ነው። for example, if in this sentence you can understand from which part of tense the conditional tense is made. If I study hard, comma, I will promote to the next grade. ቀደም ፕሬዘንት እና ፊውቸር ላይ ነው ኮንዲሽናል ቴንሶች የሚመሰረቱት። ስለዚህ ሌላ አራት አይነት ቴንሶች አሉ ብሎ ማስተማር አያስፈልግም። ያን ያክል አስፈላጊ አይደለም። ምክንያቱም ከዚህ ውስጥ ስላሉ እነዚህ ፋሚሊያር ናቸው ማለት ነው። ፕሬዘንት እና ፊውቸር ነው። ዛሬ እንዲህ ከሆነ ነገ እንዲህ ይሆናል ብለን የምናወራበት አይነት ነገር ስለሆነ ሁለቱም ከነዚህ ቴንሶች ውስጥ ስላሉ ሌላ ተጨማሪ ቴንስ ስላልሆኑ 16 አይነት ቴንሶች አሉ ብሎ ማወሳሰብ አያስፈልግም ማለት ነው። if I study hard I will promote to get next grade. እዚህ ላይ መረዳት እንደምትችሉት ሁለት አይነት ሴንቴንስ አለ፣ if clause እና main clause። if clause ይሄ ነው። if clause ይሄ ነው። if I study hard ምን አይነት ቴንስ ነው? if clause ይባላል። if subject plus verb 1 present simple ነው። present simple ነው if clause። እዚህ ጋር ደግሞ subject plus will ደግሞ ምንድነው? simple future። ስለዚህ present simple እና simple future present እንዲያውም v1 እና v11 2 የሆነ ፕሮፖርሽናል ነው የሚያሳዩት። simple present ሲሆን simple present ሲሆን if clause simple present tense ነው ወይ present simple tense ነው። main clause ደግሞ ምንድነው? simple future ነው። ሁለተኛው ታይፕ ኮንዲሽናል ቴንስ ከሆነ improbable or unlikely to happen ከሆነ ደግሞ if I studied hard I would promote to
the next class ስለዚህ if I studied የሚለው past simple ነው በተመሳሳይ ይሄም ኮንዲሽናል ቴንስ ነው ስለዚህ ዝሮ ዝሮ ተመሳሳይ ናቸው ምናልባት ኮንዲሽናል ቴንስ የሚለው ለየት ያለ ሲያሚ ስላለው ከዚህ እንትን ነው ይችላል ይሄም ባጠራር ነው እንጂ ሰብጀክት ፕላስ ቨርብ ቱ በሚለው ፓስት ሲምፕል ቴንስ ከሚለው አይነት ኮንቴክስት ነው ያለው ምክንያቱም ስለ ፓስት ሲምፕል ቴንስ እዚህ ላይ ስላየነ ማለት ነው ስለዚህ በአጠቃላይ ለማንኛውም 12 አይነት ቴንሶች አሉ አሁን ስትራክቸራቸውን ጽፈናል አይደንቲፋይ አድርገናል አሁን ደግሞ ምን እናደርጋለን የ12 አይነት ቴንሶች በዲያግራም ለማየት እንሞክራለን let us identify the diagrams of the tense I'm sorry for I'm not good at drawing ቀደም እንዳልነው አራት አይነት ፕሬዘንት ቴንሶች አሉ አራት አይነት ፓስት ቴንሶች አሉ አራት አይነት ፊውቸር ቴንሶች አሉ ይሄ የሚያሳየው ያው ፕሬዘንት ነው አሁን እንደሆነ ነው የሚያሳየው ፕሬዘንት ሲምፕል ቴንስ ፕሬዘንት ኮንቲኒየስ ቴንስ ፕሬዘንት ፐርፌክት ቴንስ and present perfect continuous here is the present simple tense present continuous tense present perfect tense and a present perfect continuous tense what about this is the past tense opposite that like that of this is for the time being past simple tense past continuous tense past perfect tense and a past perfect continuous tense what about this one simple future tense future continuous tense future perfect tense and a future perfect continuous tense you're going to simply understand as the diagram what is happening as the present tense ምንለው አሁን የምናከናውነው ነገር ማለት ነው በቅርቡ ነው የጊዜ ተገደበ እንደሆነ ዳርና ዳር ያሳያል ዲያግራሙ አራቱም አይነት ቴንሶች በተገደበ ጊዜ ውስጥ ነው ያሉት ስፔሲፊክ በሆነ ታይም ውስጥ ማለት ነው ግን እነዛ ስፔሲፊክ የሆነ ታይም በተወሰነ ዱሬሽን ውስጥ ማለት ነው ፕሬዘንት ሲምፕል ቴንስ እውነታን ነው አብዛኛው የምንገልጽበት ማለት ነው ሁለተኛው ፕሬዘንት ኮንቲኒየስ a present continuous tense used to describe an action which is ongoing at the time of speaking which is ongoing at the time of speaking which is happening right now what's going on this is a present continuous tense as you can understand from the diagram it's ongoing here present perfect tense it's perfect or it's completed present simple tense አሁን እየተከናወነ ያለ ስላሉት ነባራዊ ሁኔታ ሐቆች ሁኔታዎች የሚገልጽበት ነው present continuous tense ደግሞ አሁን እየተከናወነ ያለ ነው present perfect tense ደግሞ አሁን የተጠናቀቀ ነው የተፈጸመ ድርጊት ማለት ነው present perfect continuous tense ማለት ደግሞ present perfect ነው ግን it was ongoing but perfected for the time being ለአሁኑ ተጠናቋል ግን በክንዋኔ ላይ present perfect tense እና present perfect continuous tense ላይ ያለው present perfect tense ዱሬሽኑን አይገልጽም የተወሰነ ጊዜ ታይሙን አይገልጽም እንዳለቀ ዱሬሽኑን አይገልጽም እንደተከናወነ የሚያሳየው present perfect continuous tense ማለት ግን it was ongoing but stopped በክንዋኔ ላይ ነበር ግን ተጠናቋል የሚለው ነው በዚህ ዲያግራም መሰረት ተመሳሳይ ናቸው present simple tense እዚህ ጋር ወደ past tense እናወራ past simple tense አንዴ ነው ኦቨር ያደረገው አንዴ ነው ፓስት ያደረገው it is over አንዴ ብቻ ነው ያለፈው past continuous tense ደግሞ አልፏል ግን it was ongoing ልክ እንደ present continuous tense ይሄኛው አሁን እየተከናወነ ያለ ይሄኛው ደግሞ ካለፈው በኋላ እየተከናወነ ነበር ማለት ነው ይሄ ደግሞ ተጠናቆ ነበር ማለት ነው ተጠናቋል ይሄኛው ደግሞ በክንዋኔ ላይ ቆይቷል ግን ተጠናቋል ማለት ነው ተመሳሳይነት አላቸው እያንዳንዳቸው የቴንስ አይነቶች በፋንክሽን ደረጃ በቀላሉ ለመረዳት በዚህም በተመሳሳይ እንደዚሁ v1 v2 እንደምንለው በተመሳሳይ 1 1 2 2 3 3 4 4 በዛው ፕሮፖርሽናል ናቸው ተመሳሳይነት አላቸው ልዩነቱ እንደው ዲያግራሙ ወደፊት ወደኋላ አሁን ወደፊትና ወደኋላ ሶስት አይነት የተለያዩ ጊዜያት መሆኑን ነው የሚገልጸው ሲምፕል ፊውቸር በቅርቡ ይጠናቀቃል ብለን ተስፋ እናደርገው ፕሬዘንት ኮንቴክስት ፊውቸር ኮንቴክስት ማለት ደግሞ በሚቀጥለው ጊዜ ይሄኔ እየተከናወነ ነው ብለን የምንገልጸው አይነት ሐሳብ ነው ፕሬዘንት ፊውቸር ፐርፌክት ማለት ደግሞ ይሄኔ ተጠናቋል የሆነ ጊዜ ላይ በቀጣይ ይሄኔ ተጠናቋል አንዳንዴ ነገ ይሄኔ ልደቴን አክብሬ ጨርሻለሁ ነገ ይሄኔ ይሄን ስራ ሰርቻለሁ ብለን እንገልጸዋለን present perfect future perfect continuous tense ማለት ደግሞ ነገ ይሄኔ ልደቴን በማክበር ላይ ውዬ ጨርሻለሁ ነገ ይሄኔ ልደት በማክበር ላይ ውዬ ጨርሻለሁ ክንዋኔ ላይ ነበር ግን ኦቨር አድርጓል ልዩነቱ ይሄ በእንቅስቃሴ ላይ ቆየ ተጠናቀቀ ይሄ ዝም ብሎ ተጠናቀቀ ስለ ጊዜው ስለ ዱሬሽኑ አያወራም ማለት ነው ስለዚህ እነዚህ ሶስት አይነት ዲያግራሞች የቴንሶች ሶስት አይነት ዲያግራሞች ይሄን ይመስላል በቀላሉ ለመረዳት ማለት አሁን ደግሞ በቀላሉ ባንድ ግስ 12 ቴንሶችን እናያለን ማለት ነው she writes we add s to the verb because the subject of the sentence is singular
She writes a letter to her mom. Okay. She is right. We're gonna simply practice the 12 types of tense using only transitive verb right. In this sentence, you're gonna simply write. You're gonna simply identify the 12 types of tense in the simplest and the easiest way that we explained so far. Subject plus V1. It's V1, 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 V1. Because that's how the present tense. The present tense. And this one, the past tense. And this one, the present tense. Okay. Come on. She writes a letter to her mom. Present simple tense. She is writing a letter to her mom. Present continuous tense. She is reading a letter to her mom. Present perfect tense. She has been writing a letter to her mom. Present perfect continuous tense. She wrote a letter to her mom. Past simple tense. She was writing a letter to her mom. Past continuous tense. She'd written a letter to her mom. Past perfect tense. She'd been writing a letter to her mom. Past perfect continuous tense. And she will write a letter to her mom. Simple future tense or simple future tense. She will be writing a letter to her mom this moment next week. Future continuous tense. Future continuous tense. She will have written a letter to her mom. Future perfect tense. She will have been writing a letter to her mom. Future perfect continuous tense. Okay. Based on this one, you're gonna simply identify and name the old tense according to the simplest method that I explained to you, using the nomenclature, using the example of the shortest form V1, VING, V3, V2, will. Okay. Will. Okay. Present or simple. Continuous. Perfect. Past and simple or future. V1 present simple or simple present. VNG, V with the energy continuous. So based on this, you're gonna simply identify the old tense of verbs. Subject plus V1. Subject plus V1. V1 present simple tense. Verb with the energy present. This is another verb V1, and this is verb with the energy. So present continuous tense. What about the one? V1 has V1 present perfect tense. Present perfect continuous tense. Now we come up past tense, the past tense. V2. Where is V2? Here, past simple. V2 past simple tense. V2 and verb with the energy, past simple continuous or past continuous tense. And past, we say past, V2 past perfect tense. Past perfect continuous tense is a future tense. Will plus right. Simple future tense. Future continuous tense. Future perfect tense. Future perfect continuous tense. እሺ እነዚህም 12 አይነት ቴንሶችን አሁን ለይተናል ማለት ነው። በዚህ አረፍተ ነገር she writes a letter to her mom ማለት ለእናቷ ደብዳቤ ትጽፋለች። she is writing a letter to her mom ደብዳቤ እየጻፈች ነው። ለእናቷ ደብዳቤ ጽፋ ጨርሳለች። ለእናቷ ደብዳቤ ስትጽፍ ቆይታ ጨርሳለች። ለእናቷ ደብዳቤ ጽፋ ነበር ያኔ። ለእናቷ ደብዳቤ እየጻፈች ነበር ያኔ። ለእናቷ ደብዳቤ ጽፋ ጨርሳ ነበር ያኔ።
ለእናቷ ደብዳቤ ያኔ ጽፋ ነበር የጨረሰችው። ለእናቷ ደብዳቤ ያኔ ነበር ጽፋ የጨረሰችው። ለእናቷ ደብዳቤ ልትጽፍ ነው። ለእናቷ ደብዳቤ በሚቀጥለው ጊዜ ይሄኔ እየጻፈች ነው። ለእናቷ ደብዳቤ ይሄኔ በሚቀጥለው ጊዜ ጽፋ ጨርሳለች። ለእናቷ ደብዳቤ ይሄኔ በሚቀጥለው ጊዜ በመጽሐፍ ላይ ቆይታ የምታጠናቀቅ ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ የተለያዩ ናቸው ማለት ነው። በዚህ አይነት ቴንሶች የተለያዩ ናቸው። ብዙዎቹ ፕሬዘንት ሲምፕል ፊውቸር ቴንስ ከሲምፕል ፕሬዘንት ጋር ተመሳሳይነት ያላቸው ይመስላል። የላቸውም። አራቱም በዲያግራም ቅድም እንዳልኳቸው ተመሳሳይ ናቸው፣ ግን በዲያግራም ይለያያሉ ማለት ነው። That was the lesson word for the 12 tenses.